Sisithethe. Sisethu Song Khayelitsha, nalapho kwingxikela yetonamente ufika ke silapho in honor of utata uNelson Mandela. Ecaleni kwam ndino-Rose of Khayelitsha, uMzonke Kafana. Rose, masikwamkele. Andibele kakhulu sekhe ngondamkela. Ya, kunjani kuda, kunjani namhlanje? Inkosi akonto zibi sekhe, kunjani kuni? Hayi, siyaqela. Rose, uva njani xa iholo ime ngwembamo ngolu hlobo kwitournament yeboxing eseKhayelitsha? Yimincili nochulumanco sekhe uba ngaba kwenzeka into ezinje ngulo mhla mkhulu kangaka katata uMadiba, and ke imincili nochulumanco seyokhumbula ke i-boxing sekhe yenye yemidlalo apha eKhayelitsha ezibonakalisileyo. Yakhumbula apha eKhayelitsha sekhe i-boxing yenye mhlawumbi unotsho ukuthi emidlalweni yenye yecode ethe yabaleka, yenye yecode ethe yakwazi ukuthi mhlawumbi izise iinjinga zoMzantsi Afrika neenjinga zehlabathi apha eKhayelitsha. Ingaba ke ngaphandle nje koba kubhiyozwa le mini katata uMandela yozalwa, kungenziwa ntoni eyokuqinisekisa iitournament ezinjengezi ziyaqhubeka ukubheka phambili? Asike akho nto ibaluleke ngaphandle ekogqitha inkxaso esuka mhlawumbi ke koosomashishini, inkxaso kuqinisekileyo esuka kwidepartment yezemidlalo elapha kule Ntshona Koloni inobangela uba amanqindi aqhubekeke ngohlobo sawabona apha namhlanje. Alright, make sithethe ke ngoku ngecareer yakho. Ubusanda ukulwa mfondini, abanye abantu abaxola indlela okwenzeke ngayo. Uve njani kule bout yakho yokugqibela? Ebona ke sike ndiyibox apha engakholwa ukukhalaza kakhulu, ekwehlile kwehlile, kodwa ke I believe also sike kwi-last fight yam ndanenze ngokwanele ukuthi ndibe ndiyayiphumelela, kodwa ke abagwebi babona ngenye indlela. Andinophikisana nabo ke abagwebi, zizigqibo zabo aserayo, kodwa ngokuqinisekileyo nabalandeli abanintsi bezamanqindi babona ngohlobo ndabona ngalo nam. Alright, yaba si-split decision. Ingaba ikhona ithuba loba ungacela umngeni kwakhona? Bezikhona iintetho zike, yakhumbula emva komlo umthelekisi walamlo umhlekazi uRoddy Berman eGolden Glass waye weza i-change room immediately emva kwefight, wandipromisa nge-world title fight, and the following day, Sunday, before sibe siyamsiyalishiya iJoburg, weza wathi laa nto bendiyithetha ndimisa yona, world title fight is on, IBO lightweight noNdongeni. Ndavuma ngoko nangoko, but ndathi kuyona xa ndilightweight ngeyo division yam, kodwa ke xa usithi yi-world title fight, yi-return fight nebox ebesendilwe ngayo, ndiyayivuma loo nto leyo. Kodwa kwamentsha iiveki zambalwa, zambili, zantathu, kwathethwa enye indaba, kwathiwa no, ngoku asiyo lightweight, yi-elimination. Ndabe ndiqonda uba bekungcono kuma kwethiwa mhlawumbi yi-elimination ye-junior lightweight, as i-general lightweight, I'm not a lightweight, so ndaphela ndisithi no, masebeyeka, ayiyo nondilungela leyo, andiboni ndisaphambili loo nto leyo. Okay, zithini ii-plans zakho ngecareer yakho ubheka phambili? At the moment ke I'm looking forward ukuthi ndidefende. I'm a WBA Pan African Junior Lightweight champion. I'm a WBF Junior Lightweight champion. So at the moment I'm looking forward to defend the zam kangoko nako and then see what next. Enkosi kakhulu ke Rose. Ndiyabulela. Alright. Hayi, njengoba usiva nje abantu bame ngeenyawo, ibout esanda ukuphela inene benze bema ngeenyawo, bonwabile abantu. Lo besincokola naye nguMronke Kafana, the Rose of Khayelitsha. Ungenyebelezeli, siyabuya.